Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! How old are you? 15 pa lang ako. 15 pa lang. 15 daw? Kaya soft drinks? Bata. Oh. Si nanay. Oh. Enet. Oh. Nakahabol. Oh, oye. Pogi oye. Salamat. Oh. Siyempre ako din. Oh. Isang case na lang para yellow. Isang case yan. Dalawang case. Yung dalawang case andun pa sa rep. Kasi, Kasya yan. pagpapabot ng umaga eh. Parang gusto mo yatang magdamagan dito ah. Yes! Ah. Hello! Ang baso! Hirap makainin lagi yan. Lagi yarte. Hirap makainin lagi.